hanye miura muntahal kota baik tilo satu blog dan pakar dah pokok sama malu kayak kita cotek lo miura piu lo bang nukun patok rata cek to yitili nah kayak sawat temia cumia dah kota kayak gimana tahap blog kita malu dah cotek lo dan aku dah coba malu aku terima yesi bisu itu pada sita sasulo sita aku dah ya sinya dah sudah si cenia nah kayak si message si tela apa malu cái cho tệ clo vậy đó xin nhớ bộ mà lùi cho tệ clo nên là cô đã hanya sao cứ tu lùi là cho nó mà nó cô không nói được lo đó để mà lùi là cái cho tệ đó xin nhớ tí đi ta bộ mà lùi tí là bộ này cái đó part 1 part 2 part 3 part 4 and part 5 nó bộ mà lùi cái đó cái yep bắt đầu đi cái này cái đó cứ bắt đầu là bộ đó cái qua lại ta mà lùi cái là cái chỉ là mà lùi tí yep đó này mình sẽ đi vàoต้นนอนี่เปิดเพลอซิมารุ่นนี้เปิดเพลอนะโอ้ยไม่ต้องขายภาษาปกมาดิสิน่าเราจะกูภาษาโอเคดิบเตเตสุลแล้วปุ๊บเนี่ยตั้งแต่ยูเนาะตั้งแต่จดเตมีมีอะไรยูเนี่ยยิ่งชั่วโมงที่ขาเขาแล้วก็ต้นนอก็แล้วจดเตนอก็แล้วยูโอเคพยัญชนะเนาะเกี่ยวกับป้าเขาเราลิงกับเพลอมุกป้อนเนี่ยเกี่ยวกับลุชิลุเลยโอเคถ้าเนี่ยภาษาตั้งขายปกมากันเหลือแล้วกี่ภาษาปกมากู้แล้วกี่ภาษาตัวบล็อกดอกป้าเขาเราดอกกันลิสต์จะเลยเนาะแล้วปกผาเลยเนี่ยปกมาบ้าเขาเรากันดอกกันลือแกสระมีเราเนี่ยแกแต่หาเนี่ยเนี่ยปกเหลือเราบ้าเขาเราแกวันในยุคเนาะแต่ละวันในยุคเนี่ยแกว่ากันลีตาเพลเลยพอกันโดยบ้าเขาเรามาท่อกันลือมาหลอกกันลือเนาะแล้วตอนนี้คุณเราไม่ได้คันมาดูฮาร์เราจะเจ๋งหาเนี่ยโอเคเดี๋ยวตาเชนก็คือเลยวิดีโอปกเหลือเราซื้อแกพยัญชนะสิ่งนั้นได้เกี่ยวกับพยัญชนะยูกลอไม่รู้กลอตะกลอเลยในกับบ้าเผาละมีหลบก็ไม่ควรพามิตรโลวันนี้เอาคอมยอนเหลวเอาอย่างซีเวเดี๋ยวพอจะนับเปิดตัวอวยเดี๋ยวอันโลไว้ก็โลไว้ก็นี่ดีเลยก็โลนี้อันก็ลื้ออันก็เตอร์อวยได้เดี๋ยวอันก็ลื้อเลยปกบ้านเหลวได้เดี๋ยวเราที่เราเช็คเราชอบไว้บอกย่อปกหลอนี้ปกลื้ออันก็เตอร์อวยแล้วตอนนี้คุณเราตักโกแล้วเราตาบอกว่าเป็นมีแต่มีนิ้วอีกเนาะก็ต้องเล็บก็เราตั้งมาลูกโอเคพยัญชนะไทย44ตัวนะพยัญชนะไทย44ตัวโอเคwe alright so เนาะตำรวจก็ยังมารู้สึกอะไรยูกลอดเราใช้เราพอแล้วมารู้ยูกลอดได้พันนี่ว่ามันคู่เลยนี่เนาะแล้วก็ว่ากลอดนะวิธีสื่อแล้วก็ว่ากลอดถ้าเราใช้แล้วก็รู้ว่าพันนี่ไม่เรามารู้เราใช้ก็บอกกันยอพูแล้วแพดดูแล้วก็อเมริกาพูเราก็พูดดีแล้วแพดดูแล้วก็อเมริกาแล้วโอ้ที่ตะเกียบเลยเนาะพอกันยอกลอดเตะเรากันยอตะบ้าเราที่พันนี่เราก็มาจิ๋วที่ก็แล้วก็ alright so welcome back to the Thai class there which is we've been in our part for like a few weeks now I come back so I coming back to start again and also today we continue from the part 5 so today is going to be the part 4 which is in a Thai words we have to be very specific because if you don't go very specific it could be a different meaning so that's why you have to be very careful when you are talking Thai or when you're speaking Thai. All right, so this is what we're gonna start off. We're gonna start with the alphabet. So we know Thai language. We have a 44 alphabets, so 44 letters. So which is kind of like a little bit more than usually like English or any other languages. But don't panic or don't freak out because at first when you hear it's like 44 letters, you're gonna be like, oh my gosh, that's gonna be too much. No. When you get the first letter, the second letter will be like very easy. Okay, so now we're gonna go ahead and start with the first letters, which is we already started from the part 5, and then now it's gonna be review, and we're gonna go to the next step. Okay? Okay, let us start with the English first. Okay, which is I know that I have an audience in Korean, in Burmese, in English. And also in the future, probably I'm gonna add another for Spanish. See if I have any requests from the Spanish language. Okay. All right. So anyway, we're gonna start with the alphabet. 44 letters. With the first one is Ko Kai. It's very simple. Ko Kai, which is the sound had to be a very little bit softer. The second one, Ko Kuat. Which is, you just follow me, Ko, Kwai. The sound's kind of a little hard. Ko, Kon.
คอระฆังงองูจอจานฉอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชอยอผู้หญิงดอชดาตอปะตักถอฐานทอนางมนโททอผู้เท่านอเนนดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงนอหนูบอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพันฟอฟัน I'm sorry, so I'm gonna went back to the second word พอพาน which is the sound a little longer, okay พอสำเภามอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนสอศาลาสอฤาษีสอเสือหอหีบลอจุฬาออ่างฮอนกฮูก Alright, so that's the 44 letters for an entire alphabet. Of course, before you start any other languages in the world, you first start with the alphabet so that you know how you're going to start, which is will be a lot easier for you whether you're reading or you're writing or you're speaking. You must start with the alphabet. All languages in the world, okay? Okay, cái này về ra bây giờ là bác học rồi liền một lần một quan lưu chim lưu là lưu tết tết tôi lo lưu yêu clo nó clo thì khaiแล้วก็แล้วเขาก็เคยดอนบีนี่แต่เคยในกับเตมีในกับกล้วยมีในกับพามีเนาะแต่แต่มีในบ้านมาเนี่ยมีเวลาในกับบ้านมาลูชูได้ลีมุกว่าวิมันในสิ่งนี้ว่าเราที่เราเช่เนาะแต่ละสิ่งนี้ในมีจะทอดในกับทอดละขี้ในบ้านตั้งชูละอ่ะข้อเนาะวิมันในพื้นเราพอคนเราคนพื้นเราที่นี่ว่าแล้วแต่เนี่ยคุณเราไม่เวลาแต่ละคาเลนไหนเพราะถ้าบ้านมาสกูเว้มาบุบ้ามาลูรอบมาขนาดข้อที่ข้อมูลที่ผ่านแล้วโอเคเกณฑ์ลิมาเพิ่มมุกว่าลูกชิบิบลไม่ได้ขลับบุบ้าก็มาเส้นนอนเลยก็ได้เราก็เลยเราชิมยันแล้วโอเคกอไก่ขอไข่เส้นนอนเดี๋ยวถ้าคีย์เพลย์นี้เกี่ยวกับอักลิเนี่ยชูดค่ะเดี๋ยวอักลิเนี่ยจ้าเลยค่ะคุณเนาะลิมาเลืออยู่อัตมาลุยลิมาเพิ่มเนาะลิมาเพิ่มมุกว่าที่ผ่านนี้โอ้อักลิชูดเหรออักลิจ้าก็มาเนี่ยพวกเคยเราอยากตัวที่ผ่านโอ้เดี๋ยวอักลิรู้ที่ผ่านขอขวดคอควายคอคนคอระฆังงองูจอจานฉอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชอยอผู้หญิงดอชดาตอปะตักถอฐานทอนางมนโททอผู้เท่านอเนนดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงนอหนูบอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภามอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนสอศาลา
สอฤาษีสอเสือหอหีบรอจุฬาออ่างฮอนกฮูกโอเคเว้ยเมื่อไรนี่มันเพลินลิชินลุยเพลินเลยไหนภาษาผมบ้ามันรู้สึกกูดอนี่ภาษาภาษาเพลินยิบผ่าเช็คตะวันนี้ยังลื่นเนี่ยอุดาทออะไรลื่นชูเนาะชูอะไรลื่นเนี่ยเจ้าละเอาคุณเนาะคือมาปกติคุยเนาะชิมยาตั้งมาลุชิมยาจะช้อนเนี่ยภาษาปกติคุยเราอยู่ว่าละมาขอเราตั้งอะไรลื่นผ่านเนี่ยโอ้ละปวดพื้นปวดกระเรื่อเลยเนาะโอเคชิมยาตั้งแต่มีเราภาษาปกติมาคู่เราเกี่ยวกับแล้วมาขอเราเนาะตั้งมาลุชิมยาในการแล้วไม่อุดาอะไรลื่นกระโดดเกี่ยวกับสระเนาะแกสระภาษาไทยมี32เสียงเนาะแกสระแล้วมีอุดาตากระโดดอะไรลื่นคือจริงๆเนี่ยอุดาเสือชีดอคีลื่นโอ้เกี่ยวกับเนาะเสือชีดอคีลื่นเนี่ยชื่อมันโอ้เอาไว้อาดูมาเนาะโอเคภาษาเนี่ยจะมีမျိုးเนี่ยแต่ว่าผู้ที่บล็อกอะไรบ้างไม่ค่อยเนี่ยมีอุดาตากระอันยอเนี่ยเราใช้เราเนี่ยก็ยอคุยพันเนี่ยปะตากระโดดอัพเลยเว้ยโอ้ได้สิก็จะละดีอาดีกิโพฮาดีเนาะตอนนี้พันเนี่ยโอ้ได้ดีต่อเว้ยแกอยู่กลอสิก็ละไม่อยู่กลอแต่มีอะไรเว้ยอาร์เราเจ็บเนาะแต่มีမျိုးเนาะเว้ยมีอะไรก็ลิสต์เลยก็ได้ก็เลยได้ชิ้นใหญ่ละโอเคก็เลยมีอะไรตอนนี้แกสระอะสระอานี่ไม่ได้เราผ่านแล้วสระนี่ไม่ได้ป้อนสระแบบนี้นี่มาละอะอาอีอีอืจะเล่นนี้หรอกว่ามันคนนี้แต่ละสระเนี่ยเกี่ยวกับอันมีคุตอนกว่าอะไรลิกดอมเอาลิกดอมเพลย์ก็กว่าอะไรก็สระเนาะลิกดอมอันลึกเนาะอันลึกเนี่ยก็อะไรสระแต่ตั้งแต่คนละนี่ย้อนนี่ที่โซ่สุราเดต่อจูสุราพุทธาที่พากันเนี่ยบอกว่าสระอาสระอาสระอีก็มันคนละว่าพุทธาเป็นสิ่งอย่างอดตั้งไว้เกี่ยวกับสระแต่ตั้งแต่คนละเราชาวพุทธว่าสิ่งวันนี้เป็นเมื่อเรามาสระที่นี้เป็นไม่ได้เราคนละสระเป็นบอกว่าอาอีเอออูอูเอเอแอแอโอโอออเอเอเอียเอียเอือเอืออัวอัวอ้ำไอไอเอารึรือลึลือถ้าคิดเลยเนี่ยก็ลือเนาะปัจจุบันอะแกรึเดเพลเดลือเดเพลคนเนาะรึรือลึลือคนเนาะแกว่าเผาระกำเมาระอามาเราใช้เราปพาลีอยู่ก็จะได้เลยเนี่ยวันนี้ผ่ากำเมาระให้อามาเนาะแล้วตอนนี้คนเรามีได้คาราพอเราเกิดปัจจุบันเราตั้งไว้เนาะเราใช้ที่เราเล่นลุยเพลย์เนี่ยมุ่งเฉลี่ยตั้งแต่ตัวอาเกชว่าภาษาเนี่ยก็นี่ไม่เวลากี่ก็สิเนี่ยพอเรามีมาลุเนี่ยผมบัตรตุ้นนอกขันที่ถ้าเป็นเนี่ยบางทีว่าตลอดชอแล้วไม่เวลาไอเนี่ยโอราคิคาเนาะไม่มาเวลาไอเพลเนี่ยโอราคิคาก็ดูคนเนี่ยไอเนาะไอดีจะสอนหรอภาษาตะนักกี่ดอกบัตรตัดตัวก็ได้เนี่ยก็ดอกได้ลิมิตเพลเนี่ยเนาะตัดตัวเดี๋ยวตลอดชอแล้วตอนเนี่ยคนเราไม่ได้คารามาไม่เวลาคนอื่นเจ็บมันคนเราจะบล็อกคนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเกี่ยวกับเป็นมีกระโดดแล้วเนี่ยกระโดดอักลิสต์บาลีพอมีกว่าลีโอเคเอาเดี๋ยวบ้านบ้านเนี่ยที่กระโดดแล้วถ้าคนเราก็กระโดดตัวสัตว์คนเนาะว่ามันคนเราบ้ามาว่าสระเนี่ยว่าก็มาเจียวกันเลยเพราะปมีเผาได้เช่นกันเนี่ยบางคนประเภทนี้เกี่ยวกับสระไอไม้ม้วนเนาะเอาไว้แล้วว่าปัตตานีเนี่ยแกสระไอไม้ม้วนเนาะม้วนเนี่ยแกคำนวณทุตลีละเนาะไม้ม้วนมิชุนยาเนี่ยแกสระไอไม้มาลายเนี่ยไว้เราหลักคิดที่จะจี้เนาะพอคู่เลยเนี่ยตั้งเราชอบวันนี้สระไอดีสระบาสตนากินเนาะเคยคิดอย่างสิตาดูนะบางคนเราบัตตาตัวเราชอบเลยโอเคฮิตาดูเนี่ยเราคิดจะดูได้ฟรีจะสิ่งนับเนี้โอเคละสิ่งนับได้ได้วันนี้คืออะไรชิมยาเพลโอเคถ้าวันนี้มีเวลาตั้งแต่คาราเกลเราชอบเราตัวจ้ะเนาะนี่มีคุยเวลานี่มีคนละลิมิตเพลย์ที่ไพ่ถ้าจะมีหนึ่งบัตรสัญญาณเนี่ยบัตรสัญญาณนับปนเนี่ยเกี่ยวกับตั้มนูละกับมาตาเลยเนาะคือเป็นเนี่ยตั้งแต่กับพอเทระขี้เนี่ยมีแต่คาราบ้าแต่บ้าเนี่ยตั้งคาราพอตั้งสัญญาณบ้าก็ได้ตั้งดูเนี่ยชิมยาเพลย์เนาะให้คิดตั้งดูนะโอเคเอาไว้ไม่ได้คาราพอตั้งก็หลอดชอบบ้างคนละบัตรสุดา
สระไอไม้ม้วน and สระไอไม้มาลายนี่แหละโอเคแต่ละสระไอไม้มาลายเนาะสระไอไม้มาลายเนี่ยมีคือตัวละเจ๊เนี่ยเกี่ยวกับผาวันนี้คอมยอเททอลละกลือไก่ไม่ใช่ไม่กว่าละลิมเพลว่าตะกวยเนี่ยกลือเทคอมยอตัวละกอกอไอกอสระไอไม้มาลาสระไอไม้ม้วน sorry กอสระไอไม้ม้วนไม่เอกไก่คอมยอรูปะเนาะบางคนเนี่ยแต่ละกอไก่เนี่ยเอาไว้ให้ใส่แล้วสระไอไม้มาลายคุณเอาไว้ไม่ได้สระไอคิดว่าเนี่ยตลอดชอบได้โอเคนี่จะตัวซิก่อนแล้วนี่ไม่มาสระไอไม้ม้วนดอเด็กสระไอไม้ม้วนไม้โทได้เนี่ยเกี่ยวกับคอมยอรูปะเนาะบางคนเนี่ยเกี่ยวกับว่ามีสระดอเด็กสระไอไม้มาลายไม้โทได้แกตาลันดูนี่ตาลันดิฮินิกเนาะวันนี้คอมยอแล้วถ้าคนเราไม่มีรัตตลอดชอยเดี๋ยวอยากถึงรัตตดูสิป่ะเนาะแล้วมีรัตมีคนละบัสดูรัตตลอดชอนแล้วโอเคสระเอาเดี๋ยวพี่ยาลีดีเรื่องแบบเจ๊สุดแล้วเกี่ยวลือเนี่ยตาคิดว่าเนี่ยอามีตาลือเพื่อนเนี่ยภาษาปากภาษาภาษาโกปากลือลือกี่เนาะวันนี้ตาเขลาภาษาพม่าตาเขลามาลูสุกุลมุดฮันนี่ Okay, so before we step up to the next step, so we just want to remind you guys that in Thai we have the vowels, which is it has a 32 sounds, which is it's kind of like a little hard for us, which is when you think about it, it's gonna be like too many sounds, but it's not really. After you get the first, the second one, and then third, fourth, it's gonna be a lot easier. Okay, so this is the vowels that we're gonna add it to the vocabulary so that become we're gonna add to the the capital words, and then after that, so we're gonna create vocabularies, and then after that, it's gonna create the meaning of the words. Oh, all right. So, we're gonna start with which is the first sound is very short, and then the second one is that we're gonna drag it a little longer, which is that's in typically in the rules in how to pronounce in Thai words. Okay, all right. So the first one we're gonna go with All right, so this is the 32 sounds that we have today. This is the vowel that we're gonna add into to the word so that we can create a vocab and then we can create the meaning of it. Okay, and also here is that I give that a little example. Why do we have two I with the same sound, but it's the writing is a little different, which is the first one, sala I mai muan, is like a little circle, and at the top that is a mai muan, which is like roll, which is muan in Thai, it means roll, when you roll something, okay, like an egg roll. So when you roll something, all like that. I know you guys like a lot egg rolls, so that's a good thing. And also sala I mai malai, which is like kind of a little zigzag on the top, and then those two is a little different when you come to the writing, and it has a different meaning. And also, which is the correct one, and I just gave an example, which is we come to the example sala I mai muan. Sorry, sala I mai malai. We're gonna go with the first word, which is we have a little zigzag on the top. We're gonna start with the first letter, which is this one, and we're gonna add it with the sound of the vowels, I, and then we're gonna add some little one yuk with on the top, so that we can create the word, and which is the sound and also the meaning of it. Okay. All right. So now we grab it from the first word, and then we add it to the vowel is the sla mai malai, and then we put it together. Ko I kai, and then we put it on the top is it called a one yuk, like a dripping rain, and then we put like one on the top, like ko I kai mai kai, which is already have a sound like kai. 3 syllables, so we add it together, so it now become kai, and also the
The meaning of it is like chicken. So we all like a chicken. All right. So that's why we have to making sure we got the right vocabulary and also the meaning of it and also the syllabus that we're gonna add to it. And this is a very caution so that when we come to that learning time. All right. So the next step, we're gonna go with the wanayuk, which is the sound that we added to a little sensitive, which is you have like in English, we don't really have this sound when it comes to special occasion or when it comes to special movement, which is entirely, we have a little bit of a different from any other languages in the world. So it was kind of a little bit kind of interesting. All right, so we call it wanayuk, and we have 4 sound, which is 4 symbols, but we have 5 sounds. Okay, we have 4 symbols, but we have 5 sounds. All right. So the first one, we don't have any symbol. It's just like a empty of it, and then we don't have anything. It's called saman, which is the original word. Which is the second one when you add like a dripping rain or like 1. So then it called my egg. And then the second one's like a 2, but it has the little tail is a little longer. So it's called toe. And then the other one's like a number 3, but it has a little tail on the side, and they're called 3, well, which is like a 3, okay, my 3, and then the other one's just like a plus, and they call jatawa, which is all these 4 symbols has 4 different sounds that we're gonna add into vocabulary when we're gonna create the sound, and we're gonna create the meaning of it. Okay, all right. So called saman, egg, to, 3, jatawa. All right. So just remember that. Okay. Cái này bây giờ là su chừng nhà hay là bao nhiêu là mình phải làm gì cái đồ lo này. Một ban đầu là su wanayuk. Kalau yuk lo wanayuk này không nhớ gì cả này. Mình đã ta khai là cái mà thâu đã cái lư, nó cái lư. Khi ta đưa ta cái lư lý, chứ cái lư cái thâu này là lo cái lư lo này một bao nhiêu này. Họ có khai này ta cái lo là cái là cái lo là yuk lo này. Bạn nói cái mà mình gọi là yuk lo này. Mình yuk lo là cái very cái artist, nó cái là bác là cái very interesting languages in the world. Cái mình gọi là super sao nhưng mà mình phải làm mặt lúa xem to cả, ủa là cái thọ cái lúa cả, ok, phải là ta cái lúa này bọc có đã cái ủa là limo qua này ủa là lúa khá, nó cái gọi là ủa là lúa khá, mình là cái nó ủa là dê khá, bấm nó gọi là dê khá này, cái the original word เสียงสามัญเนี่ยลúอตัวว่าต่อยโยหรอแล้วเนี่ยcáiไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาตั้งที่ไพ่เนี่ยก็มาท่อกันเลยโอเคเนาะพอกี้เราลอกแล้วสามัญไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาเอาวันนี้ประกอบละวันในยุคเนี่ยประกอบตัวนี่แหละเนาะเพิ่มกับฮิซาดูนี้กอไอไก่ไม้เอกไก่เนาะก็คือเวลาตัดเพลงไม้เอกเนี่ยแกไม้เอกเนี่ยไก่แล้วท่านเนี่ยคุณเอาวันมาคอมยอเกรอกอไอไก่kom yor ba dan ya ko ta di la era sinya era di sinya yo ma lo la pos ba ne no ta ha ne li me pla mo kwa lu chi li la li do ta li se chi ki la do ke wan na yu ta ma thau da li ma thau ma lo da li ne o da lui pla ba sa ne li ne o da ye khan ye li mo kwa ne o da lui pla wa mi ta color ba ko ma lu ko khasinya awon no wa mi ta color era di sinya ke wa do ma lo po wa ma lo ko so ko na de sudah kita sikuan mua pedimian di sini ya no lebih kalau kita malu dah cetek keluar you keluar mi keluar le malah we kau dulu cek bahasa ni kau terus le kata we sepak kau bah no apa mukul ni upre lo kau ada ni betul sih keluar no lekap kau malu mah kau sih dah we aku nak we mi dah tak malu lu tanya aku nak kayak ni boleh dah su kau papu dah bakal dah warna you kau papu dah salah dah papu dah di nak ni kayak lah di ni kau salah tak malu okay no alright so now, since we got all this, we got the letters, we got the sounds, and we got we added like a little sensitive sounds onto this, and then now we're gonna start making a vocabulary, okay? And also we're gonna make a sound, and we're gonna make the meaning of it.
And I appreciate you guys when you guys have a patience how to learn any other languages, because the language is like very interesting language in the world is Thai, because Thai has a sound like very interesting sound. Sometimes is you didn't even expecting, and then you get all this sound. Then it's kind of like a little fun language that you learn, and it won't give you boring, and you won't get boring off while you're learning Thai, especially Thai language. All right, which is I have my whiteboard today. It's this kind of raining whiteboard. I've been waiting for my whiteboard for almost like a month, which is it came in when it came in and then missing a part, and then the company that I ordered said that they're gonna come pick it up, and then we're gonna return it. They're gonna whether they're gonna give me another one or not. But I've been waiting and waiting, which is they didn't they never showed up, and then I just used this one. You can see it on the side, so I kind of like figure out the situation. So it's okay. So as long as we learn, we have a class going on. All right. So now we're gonna start with the first letter. Okay. Which is the first letter? If you guys remember, it's a go gai. Well, which is I might write a little bit bigger, that you guys can see better. All right. So go gai, which is go gai would never come with what? We can go with go aka. All right. Which is okay. So we'll start with go aka. And then the second word, we're gonna use the same letter. We're gonna say go aka. See? We use the sla and the sla a, which is with sla here, go aka. And then the second word we use sla a, which is go aka. And now we're gonna add a sensitive sound, which is, remember we have saman, my egg, my toe, my three, my chatawa, which is we're gonna add like number one on the top, which is like a drop of rain or whatever you call it, and then also ko aka my egg ka, which is, that's the sound. It's like you drop the sound a little bit, which is very sensitive, okay? Because when you say ko aka, it's kind of little sound a little hard. When you add those wanayuk my egg on the top, ko aka my egg ka. All right, so now you calm down a little bit the sound, and then the second one I'm gonna go with the same word, ko aka my toe ka. All right, and then the third word, I go with the same one that you guys won't get confused. And ko aka. Remember this, it goes on the top of every letters. It would never go on the bottom. And then ko aka, my three, ka. And then the last word, we're gonna go with ko aka, my chatawa, like a plus on the top. Ka, which is the sound is go very off. So this is what we learn. Okay, ko aka, ko aka, ko aka me eka, ko aka me toka, ko aka me trika, ko aka me chatawa ka, which is it go a little off. Okay, so now this is I just try to you guys have this sara which is we don't normally use the sara okay, and then we use sara instead, like ko aka. All right, so this is the sound that we use for the sensitive word that we add into it. So we call all these, we call wanayuk, okay, wanayuk. All right, so this is we're gonna start with. Oh, I can tell my letter from the big A and it goes to the smallest. Okay, that's a nice one too. All right, so anyway, all right, this is what we're learning. Okay, nó với biểu là ta liền ta cái đoạn của ta cái xã đó mà bịa từ cái phát hai nhẹ này không được là liền plơ mua qua là khi như là cái có cải tê tê plơ đó liền cái đó là như là sara đó này kiểu là one you là mà thọ mà lẩu ra cái liền phát này papaพูดได้แค่เลยcái chế này cái thọ là raเลยnàyเอาไว้มีแต่ละคำเดี๋ยวนี้สิไงtừ cái phát đó ok taเขาติดเป็นหรือnhư là có aka nó cái liềnเลยcó aka rồi nàyอยู่ในปากว่าอะไรป้าคือเราตั้งมาท่องมันหล่อได้กันหรือเกี่ยววรรณยุกต์อยู่ในปรวดาไม่เอกเนี่ยกออากาไม่เอกกากออากาไม่โทก้ากออากาไม่ตรีกา
กออากาไม่จัตวากาเนาะวันนี้มีเวลาลิมเพลอที่ไพ่แล้วก็ปากพูดแล้วปากพูดแล้วตากลิฟต์บ้านนี้โอ้ได้ทั้งทอดแล้วแล้วท่านก็คุณรออยู่กลอมีเวลากลอตะกลอแล้วอัลลอฮ์ซุปเปอร์สวัสดิ์ดูมาเพลนมาลัวเช็คตัวนี่โอเคตาตะโอเคอะไรตาตะเกินนะวะโอเค no never boring you know me yeah โอเคแต่ตาตะเกินอ่ะความรู้แล้วกันลิฟต์บ้านนี้มาซุปเปอร์สวัสดิ์เนาะคนละกออากาไม่เอกากออากาไม่โทกากออากาไม่ตรีกากออากาไม่จัตวากาเนาะเอาวันนี้มีเวลากันลิตลอดชอลตุกุตาเดี๋ยววันในยุคที่เขาเรามาตัดสูตรชอลพันเนาะโอเคแล้วตอนเนี้ยคุณตาเนาะเอาไว้มีเวลาตาฮันเย่ปัตตาสารมาลูระปะเขาตากันลิที่ไพ่เดี๋ยวชิมยันนี้โฟนท่านนี้ปะกมาลูปะเขาเดี๋ยวตากันดอกอารอนโอเคเวลาเดี๋ยวขอบคุณโยที่พันนี่เนาะโอเคมีไม่ดีเนี่ยสุดว่าฮันเย่กูตาจะเคลื่อนปัตตาลูกุตานี้ปะกมาลูปะเขาเดี๋ยวโอเคตากระตูสารละโอเคgreeting เนาะปะเขาตาเชื่อว่าลูกุตาอะไรกี่ดีสิ่งยาลีดีเดี๋ยวเว้ยเนาะว่ามาลูกคุณตาคนว่าเดี๋ยวคุณตาดีบักสิ่งยาว่าตาคุณตาหลับชอบเราเดี๋ยวคุณตาเห็นแล้วก็จะเตะกับปานี่บักตามาลูอยู่กลัวบักโอเคตาเตะอยู่ตำนวนเนี่ยคุณตาไปเตะบ้าปนหน้าเปิดเนาะไปเตะตลอดโอ้ดิเนาะแล้วตาเนี่ยคุณบอกคุณตามาลูสกุลนั่นเนี่ยโอเคย้อนนี้ตาตัวก็เดี๋ยวตาที่มีคุณตาบ้ามาลูเนี่ยไม่กี่อยู่ก็เดี๋ยวไม่ที่ว่าเดี๋ยวกันเนี่ยตาที่มีบ้ามาเนี่ยจะแล้วแกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับโอเคแต่เตอยู่กลัวดีแต่เราเตอยู่แล้วบ้างโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเตอยู่แค่เราเตเราดีสวัสดีค่ะสวัสดีครับโอเค alright alright so we just going to start before we left everybody else and then before we dismiss the class tonight I just want to remind or to tell everybody that we're going to start learning the vocabulary and also the greeting words that we're going to start using conversation, which is, of course, before we start any of the conversation, we're going to start with the greeting. So, which is the greeting in Thai, like, hi, hello, and then we can also, sawadee krap, sawadee ka, which is in Thai, we have a female and then we have a male, just like in Spanish. In Spanish, we have ella. I mean, ella is of course, ladies. We have malo and mala, which is sick or whatever, like crazy. You know, like loco and loca, which is loco is the guy and the loca is the female. You know, male and female. It's the same word as Thai, which is we have some for ka and krap, which is different when you say like in the female and in the male. Okay, all right. So the same thing. Don't get too much confusing. All right, we're gonna start with sawadee krap, sawadee ka. So which is like hello. I think so. Which is say hello. All right, hello, hello, and you say sawadee ka, which is the female. You say sawadee ka, and then male you say sawadee krap, which is to sound. And of course, when it comes to Thai, traditionally, so when you say good morning or anything like that, you show your action, which is always come with action, which is you have your bow your head, which is your when you see somebody, when you say good morning, when you greeting them, and you also put your two hands together as a chest, and then you bow your head. Okay, and this is very polite when you do that. All right, so when you say sawadee ka, which is a female, of course, a female is like always a female is first. Okay, anyway, now I guess sawadee ka, and then he's like sawadee ka, and also the guy or a male, the same thing, sawadee krab, which is you bow the same way. Okay, and then the other person when they reply, they're gonna do it the same way. Okay. Alright, so we will start chơi le cho tết le yu klo. Na bam du ko ni la cha le bu la go le gi ha le gi ni le gi ha le gi ko ta ne te lo ti lo che. Mi la yu klo ne wa te cha hello. Hey, super พูดจะอย่างเนาะ get service สวัสดีกันในที่ว่าอย่างเดียวกันเลยแต่สิ่งอย่างมีทราบแล้วเนี่ยชื่อว่าชื่อยันเนาะเกิดถ้าจะมีเรื่องชื่อว่าเนี่ยเกิดอาจจะเรา
hello จะเราละเกไม่นะฮะละเกแต่ซึ่งเนี่ยถ้าเช็คตัวก่อนแต่ละไม่สวัสดีนี่มันมีคนเนี่ยเอาไว้เตะเราที่เราเช็คถ้าเช็คตัวไปเลยละโอเคถ้าจะมีอะไรบ้างมาเนี่ยแล้วอยู่กลอเนี่ยเกี่ยวกับudah pomu dah pokwa atagatu na pomu dah pokwa atagatu ni phela pomu mite ni agli dimyo na pokwa agli te ni ta agli dimyo ta na ko la we ta lo cho poko ni thobo ni ta la yu ni che che wa la udah ki wa ta pa phla da get action na ta ni ko ro sinya ro da la ni che che wa pa ga mi ni ti pa ga la mi na ta mi ni ma ni ma pa wa ni chi ki ko pa le na sa na kwa lo ni lo ni ba bo wa na ko ta ki ko mi pa phla da ta yo pa ke na ma ko ra ke ni la ke pa la wi khala yu lila apune nata ne khora we metar khale ko tha kuma malu ko da final ga ge pomu ne ke tu da sawadika na me pokwa ne sawadikap na we me da ta lo chola la ta che che wa na you go la me ra pomu da pokwa ne no okay we me da ta le sa da kwa ti ta ta ha pe le po da pa to lo da le ta che ko pa yiri do ta ne pe ke sa da le na se ke pa ta pa malu ra pu baคือที่ผ่านยี่สิบที่ว่าสิตาสัตว์สุดแล้วสิตาคอยอ่ะยี่สิบเนี่ยนาทีเชนี่อ่ะเมสเซจเนาะอยู่ตรงไหนเลยตีเพื่อนเลยเนาะไม่แต่มีเยอะเลยเขาบอกว่าตาเกี่ยวกับแล้วแกยิ่งมาหล่อแล้วแกไวบอร์ดเบ้ยี่แต่ไวบอร์ดเบ้เนี่ยเฮติเว้ยในบอกคอยอ่ะตรงนี้นี่อยู่ไวบอร์ดเบ้เฮติเว้ยเนี่ยแกกี่ว่าตะเลือดป่วยอ่ะว่ามึงเว้ยเนี่ยแก missing part เนาะแล้วเนี่ยแกกงนี่ก่อได้ยังแล้วแต่แล้วแกเชื่อกี่ได้กี่แกกี่กี่ได้เดี๋ยวยุคเขาก็แทงกี่นั่นเลยว่ะเดี๋ยวเคยว่าดูเชื่อได้ยุคว่าหมักตีแล้วก็ปะนั่นที่มีเยอะนะปักบ้านมันที่เรียนไม่กี่เนี่ยถ้าจะมีได้เดี๋ยวดิสิเนี่ยประมาณรู้รับคุยกันแล้วปะต่อเนาะแกถ้ามารู้อยู่คลาสวันนี้เดี๋ยวอักเลวได้ชุนยาวันเนาะที่คลาสมาได้กี่แต่มากเลยค่าชุนยาตอนนี้ชุนยาเราก็ทำที่เราแต่ก็มึงหาเด็กเนาะdi arah pemalu kata di arah no aku dah lah cuba berdua lah aku ada pujian ni si meda malu tak keluar migi tak agak migi bakal mau keluar kuat migi tahu show claim migi nanti mini migi bisingnya ya dah juga kini mah ada kayak topics tak malu aku mau kuat kan di tu kayak malu aku dah ajar tu ni aku malu ada kayak lima plus mau kuat juga di tu kita bisingnya aku paham bawa mana arah kasihnya wala no wala mereka kalau ada patokอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมุทานเนี่ยแกก็เด็ดแล้วประมาณรู้แล้วคุณภาพของมันแล้วสิบาสิบพักแล้วสิตาฮิบาสิตาเชิดถ้วยสิตาเกลเซอร์แล้วบางทีเราแล้วคำสิ่งที่หาคนเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ